Al gallo le gusta todo. Esta simulación de madera verde quedó re linda. El gallo quiere salir en todos los videos. Es un poco amplia, así que voy a poner un bosquecito. Voy a armar un bosquecito como el de palo borracho que tengo, que ya le mostré. Bueno, ahí voy a poner un bosquecito.